martangi yang mahita. Dame ni di batana sumurung sen saluhu naroka, imana mangaramoti ati-ati do pikiramunam, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di batari hita imana tersurat di sada Korintus bidu onom ayat 12 1 ayat 20. Tangyo kamu hatan di batari. Saluhu nado jadi diahu, alai dan jadi saluhut marguna. Saluhu nado jadi diahu, alai dan jadi patuduhon ni manang ahaaw. Tubutuhay do akka si panganon. Jala butuhay do tu akka si panganon. Alai rak pasohoton ni dibatado akkain. Alai yang gudagingi unang matu parmainon. Tutuhanima. Jala tu dagingi do tuhani. Alai dipahi dibatado tuhani laos pahion nama nang kita diagonay. Dang diboto hamu ruas ni Kris do pamatang muna. Tu pakai muna maaka ruas ni Kristus si bayan ruas ni si ula parmainon daomay. Dan diboto hamu nang gabisa da daging do buru-buru na jahan anggo sapur tu si anin na do. Nagabisa da daging do na si da na duwe. Alai na badumu diri na do Tuhani. Gabisa da tod di duwe do ibana. Mapurus mahamu pasiding paramainoni. Nasa dusa na niyo na di jolma. Di balian ni daging na do. Alay na marmainan. Madusa di daging na sadiri do. Dang diboto hamu. Daging muna do coro ni tod di porbadia. Na dibagasa kamu. Naung jinalo muna siya di bata. Dada hamu na puna diri muna. Ay argado hamu ditubus. Di ba ini pasanga pamuma di bata marhiti-hiti daging muna. Do marhiti-hiti tod di muna. Ay di bata do napunay. Ima sahana. Di hamu na do nga sahapor siyaon. Masay menarik do tema ni turpuk taon. Ima pangarajayon diri menghadapi teknologi, manang mengendalikan diri terhadap teknologi. Siala di zaman saunarion, manang nasa tarok rupani zaman naon, tung masegurang do jolma na soberiti kami menggunakan kecanggihan di teknologi. Jalan na sosopan. Lasido sana ajaran na pinasa ni si Paulus tu Huria Korintus. Ima tongon Huria Korintus mengadopi aka ajaran-ajaran doho pisapat Junani. Jada sada tekor nama sekeras di pasah si Paulus. Ima ala ruas ni Huria Korintus naso memperdulikan pamatang nak manang daging na bahkan tongon na sida ka mangulahon aka parmainon ala gudang na sida dipengaruhi aka pilsapat termasuk salah satu filsafat na mempengaruhi Huria Korintus iman Epictetus, seorang filsuf dari Stoa, najut tabegi didok, hal yang paling terpenting adalah jiwa manusia. Tubuh hanya materi yang tidak penting. Alani ajaran ni Stoa, mabana sida tertai tu akar itu ritual na leban. Na somabiar pasahato pamatang na, jalan na somabiar na sida marmainan. Ido bena si juk didok huta Korintus, huta Aphrodite. Ala mangulahon na sida aka permainan dengan tidak beretika bahkan sebebas-bebasnya. Ido nataira nang di sada Korintus bidu 5 ayat sada 1 ayat 5. Alan dia makadong asaha porsyaon. Asana yang rajumat tano jala ajakan ditupukop itu hita. Masay menarik no. Buhama hita mengerajai diri.
menghadapi akan kemajuan, bahwa kita mengendalikan diri di situasi ni pertikianon di zaman naon. Lalu sido saya refleksi na pinasaha ni si Paulus tuhuria Korintus. Na parjolo Paulus madokto na sida sada persyajaran na arga ima na madok hina arga ni pamatang tay dia dupan ni dibatan ala pamatang tay dibatado na punasa jala dibatado na manoppa. Paulus madok di ayat 12 do ayat 10 tuli tubutuhaido ak kasipanganon jala butuhaido tu ak kasipanganon alaira pasoton di batado akkain marhiti badohani asa pamatangi masay badiadwi jala dang buy tabaturus tu si panganon ala si panganon na dipakai ni si Paulus ison unang ukuratta tarengo tu isi ni butuha asa na tapake ukuran ima butuha mangatur ngolu ni colma ay buru halak madabu tu panguncunan molo butuhana ukuran ala dirajai butuhana alanima boharu hita marnida si panganoni gabe sada imanak ngani kesehatan buita rajai gabe makorhon pasu-pasu tu pamatangtang si panganoni bui gabe kesehatan dan gabe bura-bura alain los iman ni si Paulus di bagasat turputon asa orang terserek rohana sida do haporsionna ala ni si panganon na di portibion do ala hinatabu ni portibion jala masai ulido ajakan ni si Paulus di son bagaimana kita mencegah terjadinya dosa, mencegah dosa dari soal-soal makanan asadang si panganoni ukuran ni ngulu di colmai ala nidok si Paulus mah jangan pernah mau diperhamba oleh makanan ala jodoh gabi ukuran ni nguluta hola tubuh Tuhan makanlah makanan yang secukupnya pangamma napatu do na secukupna lapatan ni asa adon dihita membatasi diri dia kasih panganon asa unang sulita konsumsi asa bui makorhon kesehatan jala asa bui laos gabi sada dalan ima manadda sakap nilibatan atong marhitio didok si Paulus mah ingatlah makanan adalah menunjang hidup bukan hidup untuk makan tetapi makan untuk hidup namar lapatan jika kita menyadari di bagasang ulutong perlu kita membatasi segala makanan yang kita konsumsi supaya tidak bertabrakan unang gabi maralo nang songoni tu sibiota tubuh Tuhan. Na padua ko nandohon na do taringo tu si panganoni asam buatlah prioritas yang benar memilih makanan. Lapatan na ikut tapak kedo pikir do akal tam. Jala berhikmat do hita lahu mengelola nguluta, mengelola keuangatta, mengelola pendapatata, lahu mengatur ima tu kebutuhan ni si panganoni. Boy do halak ala dan terkontrol di bagasang nguluna dan terkendali dirina ala ni si panganoni terlalu boros bahkan boy gabe madabu ima tu panguncudan. Ala ni masay ulido nang dikompesita taringo tu bagaimana maka kompesi HKBP tentang makanan. Kompesi HKBP tahun 1910 pasal 10 pak mengenai makanan dirumuskan dodisi manusia tidak menjadi kurus karena mengindahkan bermacam-macam pantangan terhadap makanan.
karena imanlah yang menerima kekudusan dari Allah. Kita perlu memelihara tubuh jasmani kita dengan memakan makanan yang sesuai untuk kesehatan. Kita harus melawan sifat-sifat yang dikuasai oleh makanan, minuman, dan termasuk rokok. Kemudian Rasul Paulus memastikan adanya kehidupan sesudah kematian, karena Kristus sudah bangkit dari maut. Oleh karena itu pengharapan kita hadir dalam Tuhan. Dan betapa malangnya manusia bila hanya menaruh pengharapan di dunia ini saja. Atau marhiteima tahapor siai jala tahati dakod do dingado nasa na tinopani di batang jala dan sisubakon nasa na jinalo mardongan roha mauliate ay nagabibadiado binahin ni hata ni di bata do tangian dan gabibadia jolma hinorkon ni mangaraduti akasubang-subang taringot tu si panganon ay hapor siyaw do majalo habadiyaon siya di bata alay si jaga do asa unang marlubi-lubi si panganon ni marsasalat di tonga-tonga ni bagas nan di akapunguam siradotad do majagaw pamatang marhite na mga to si panganon na ubuk tuhay pason si alod do bako-bako na kananirajan si panganon do akasinumon. So nata surat di sada Timotius midi opa ayat opa sampai limen dohot mati 15 nang di Roma 14 ayat 10 bituin. Napadua honan na doon si Paulus Paulus paingoto Kuria Korintus sebab akibat ni parmenoni manang percabulani ayang godagingi unang ma tu parmenon tu Tuhani ma sahik ni jolma mamuka na jolo sa tu partikis sana gudang jolma na majual pamatang na ima mermainan dengan berbagai faktor asa sada ulang ni huria do majamoto kabadian ni ruas ni huria unang adong na olo madaw tu akka parmainon ala nyakka hisap-hisap ala nyakka gudaan-gudaan. Orang Kristen seharusnya dapat menguasai dirinya bukan dikuasai oleh sesuatu yang mengikat dirinya. Tetapi orang Kristen akan mampu mengendalikan di dalam Tuhan. Ido nanaindo honon ni si Paulus. Bagaimana jemaat di Korintus menjagahon imahabadiyaw ni nguluna. Seorang madabu tu akan kecanduan. Tu akan kecanduan dan ketagihan. Hidupnya kurang hancur. Nang jolma madabu tu akan narkoba. Madabu na tu pre-sex. Gabi Roma akasahe bahkan penyesaran nang akka kematian. Di bagasa tupukon diajak si Paulus do bagaimana jemaat yang bercerminkan terhadap iman akan mangaramoto dirina karena menyadari Paulus berkata tubuh kita sebagai anggota Kristus akan dibangkitkan seperti akan bersama-sama disatukan seperti kebangkitan dengan tubuh Kristus. Sehingga kebangkitannya menjadi dasar dari kebangkitan kita. Sona di Roma onom ayat tuli. Lapatannya di sini. Karena tubuh kita sudah disatukan dengan tubuhnya, maka tubuh kita menjadi bagian daripada tubuhnya. Dan kita menjadi satu tubuh dengan Kristus. Dan dikukuhkan di dalam imas nasetarok tajalo marhite sakramen manang marulaon nabadia. Atau merhitir dia maka dong asaha porsiam. Bohaman wai kita songon ruas ni huria. Dia jatuh todo hita. Iko boy hita mangorom diri. Lapatanna iko boy hita gabe joro ni debata. Ala didok si Paulus do. Hamudo pamatang ni Kristusi. Pamatang taido gabe inganan ni todi debata. Tentu ala inganan ni dibata doon. Tentu ala pamatang ni dibata, jala joro ni dibata do hitam. Sebagai baik Roh Kudus, sudah seharusnya kita menjaga dari segala yang kotor dan cemar. Alanin unang besay tay kotori itu pamatang tay taingo ma. Songon nanidok ni si Paulus di Galatia 5 ayat 10 sia 1 ayat 21. Alaita dak do parulau ni dagingi ima parmainon. Hahodaron, pargado buson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusuh-musuon,
perbeda-bedaon, pangibuon, rimas-rimas, parungutung-uton, perselisian, partahitahion, bunuh-bunuh, parmabuon, hamor huhoton, do akan asumatusi. Na kubabona julu tuhamu, songoni do nang nuaing. Dan tianon ni akan na mangulo songoni, harajaw ni batang. Atong taingok man, bahwa kita ini adalah bait Roh Kudus. Ikut disido berengota di pamatang taon ima hamuliau ni debatang. Markite pamatang taon tarida ima lomo ni rohan debata perbuini toddi ni debatang. Asa pamatang todo nagabisada gobaran muse imam lau majalo habadiaon na siya debatang. Na parpuri na naindohonon ni trupukon markite si Paulus ima argado jolmai ditobus marhite Kristus. Argado hita marhite mudar ni Kristus. Dipatakas may di ayat 20 didok ay argado hamu ditobus dibahini pasanga pamuma de batang marhite hite daging muna dohot marhite hite tod di muna ay di batado na punay. Nanaing berengotta di si dia bahwa ketika seseorang menerima Kristus, ia melepaskan hal-hal pribadinya atas tubuhnya dan mengambil tanggung jawab atas kesehatan dan juga mengambil tanggung jawab bahwa dirinya bait Allah secara keseluruhan. Tubuh kita milik Tuhan. Muliakanlah Tuhan dengan tubuh kita. Asatu masay uli jala argado panubusion ni debata ng pola mate humokopita. Atong taida songo dia do panubusion ni debata di hita. Ima marhiti hamateon ni Kristus gabi ibaru hita. Hidup bain na tadok nunga napuna ni Kristus hita. Lapatan na halak ng makilalakon hamaten ni Kristus makoko ibana gabi patubuhon di ibana halak naong marnapunahon debata. Hidup na sa itadok rupani di bagasanguta kuasa dan kehadiran Roh Kudus mengubah kehidupan saya, mengubah kehidupan kita. Itulah yang menjadikan kita menjadi putra dan putri Allah. Na dipatakas di Roma 8 ayat 10 pati. Asa marhite tod di ido hita gabi maringanan di bagasan ibana. Jala marhite tod di ido gabi buhi hita rap sakabona do Kristus. Atong dihamak kadonga sapor siyam di pangido hanta ni debatado tu hita. Ulaon do sakap ni tod di i. Asa saut ma di tu hita. Tajalo ma ima toddi porbadia. Tatula matoddi na hodari na sa manudati akan adinggani. Jaladang di hari koto ni haudion dan di kato ni haringgano do hadamion. Balik sa tay horan akan ajahat do di halamohoni. Ia akan napsu na songonima asa na yang bulok konotam. Di bahini unang mahita akan porsia olo ditaduhon akaulaon na hodari. Madongan hatan di batam doh gore to hata Jesus Kristus tatalukom magugo do aka hisap-pisap ni tod dinaudari do isap-pisap ni pamatang tatalukom may marhite ima waso ni tod di porbadia. Na mau tau do tod dinaudari di portibion, na mau tau do tod di portibion lao marhite aka sipangano marhite aka parmainon alay ingot man. Nunga ditaluho Jesus sa luho ni marhite mudar na asa marhite nunga monak akan aporsay manaluon aka gogo ni portibion doho manaluon gogo ni sibolisi atau akuk ni parwehom ma hamonangan na pinatupa ni tuhata Jesus Kristus parangihom ma pabahenon na binani di bata atau ido halak na mga rajay diri. Ido halak na mampu mengendalikan diri nang mengendalikan ngoluna bahkan tidak terpengaruh oleh teknologi, tidak terpengaruh oleh akahinaudi ni portibion alay mampu menguasai dirinya
Boy mahita songo pamatang ni Kristus da jaga mahabadia ni taorom ma asa maringanan toddi ni libata di bagasa nguluta. Taorom ma sian akaula kakudaro ni asa tinggal jala asa rapi ta sakabona do Kristus. Tayo umatan di bata di Yohanes 15 ayat pitui. Molo mia kamu di bagasan aung jala molo hataki mia di bagasa kamu bangi do hamu mana pina dorame jupak kamu do. Amen martangi yang mahita. Mauliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatamna badina paingotok kami asabui kami Tuhan mangarajai diri nami mengadopi akka kecanggihan mengadopi akka hagiot-hagiot mengadopi akka godaan-godaan narosya diri nami narosya portibio Tuhan asa bui horop kami bui kami Tuhan menjaga kabadiaon songo pamatang nami ima inganan bagas joro ali Tuhan di patang. Kami matutu bagas joro Tuhan. Pamatang nami undang badia. Alas kabona do kami rap doto. Asa unang butuhan nami be Tuhan mangaraja kami. Unang pamangan nami mangaraja kami. Alay ko mampu kami Tuhan menguasain. Baik be Tuhan si panganon. Baik be Tuhan akka. Pamatang nang akka pangalakaw pamerengan. Saluhuk na Tuhan. Boy hurajay kami. Asa jol mahala na di bagasan perbui ni todi hami. Sesau masakak mudok tomodo hamal Tuhan. Terlumobi ma di situasi ni COVID sa pulusia dope Tuhan. Na saya berkepanjangan di bagas tikion. Asi marham salpuhom me sa tonga-tonga ni portibion. Sa tonga-tonga ni bangsa namin Tuhan. Urasi mami sa dusa namin na gunang asa badi hami di pamu. Sesau masakak do lomono ham. Moliate ma Tuhan dio. Amen.